Lia hirak ne'e hato'o husi eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, ba partisipante konsolidasaun iha aldeia Golgota, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, domingu loron 6 fulan Marsu tinan ne'e. Líder Troika Fretilin, Tenente Jenerál reformadu ne'e hateten, Fretilin dezde luta ba ukun rasik an, iha ona kompromisu rua, maka liberta pátria no liberta povu. Ha'u ko'alia kona-ba Fretilin nian. Kompromisu polítiku Fretilin nian mak ida-ne'e. Lori moris di'ak ba povu. La'ós foin. Tanba saida Fretilin funu hakarak ukun rasik an? Tanba saida? Hakarak lori di'ak ba povu. Atu lori di'ak ba povu ne'e tenke, povu tenke hamriik mesak. Timor tenke hamriik mesak. Porque ita hatene katak povu Timor ne'e uluk iha kolonializmu, imperializmu, ninia ain okos. Ita la livre, ita labele moris di'ak. Entaun Fretilin halo funu, hetan ukun rasik an, liberta povu husi kolonializmu, imperializmu, atu bele moris di'ak. Lere Anan Timur afirma, iha tempu tinan polítiku ne'e, ida-idak ko'alia ninia programa, nune'e programa ho polítiku partidu ne'e hanesan de'it, maibé ema ne'ebé implementa programa ne'e mak la hanesan. Boas tardes. 12 horas ita tama ona, ne'e? Depois ini dia, kan kata saya. Ya, ko'alia ita ko'alia barak ona, ha'u daudaun ko'alia uitoan de'it. Rezumu be programa Fretilin nian de'it. Nia lideransa Fretilin nian, husi nasionál, munisipál, sukus, aldeias, militantes, maubere biberes, jerasaun patriota, ha'u-nia atual boot, ha'u-nia domin Fretilin nian ba imi hotu. Nia hanoin katak agora ne'e anu polítiku ne'e, ida-idak bá ko'alia programa. Programa ne'e, ita bele dehan katak ohin ha'u-nia tian ko'alia ne'e, ne'e programa. Programa. Programa ne'e polítiku partidu ne'e hanesan de'it. Hanesan de'it. Ida mak uluk, ida mak ko'alia ikus, mas hanesan de'it. Mas ema mak atu implementa programa kala hanesan fali. Balu hakarak hetan, hala'o programa para hetan osan, balu hakarak hala'o programa para dezenvolve ita-nia rai ho nasaun. Tanba ne'e mak programa ne'e hanesan de'it. Maske Lere Anan Timur foin envolve loloos iha polítika, mas nia ema polítiku nanis, tanba ne'e nia sente moe bainhira ko'alia kona-ba programa. Hanesan polítiku na'in, nia hakarak halo buat balun, maibé la'ós nia mesak de'it mak ukun, ema barak iha ninia sorin-sorin, ne'ebé iha hakarak la hanesan, entaun programa ho polítika mós hanesan. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.